Ольга Степанова йӧскалык политика удысын вить ар ӵоже тырше. Кылем арын этнодиктантэ пыриськиз. Капчиен валэктонъёс шедьтӥз. Шугъяськонъёс кылдӥзы Кавказ калыкъёсын герӟаськем юанъёсын гинэ. Со сыӵе аспӧртэмлыко экзамен вал мон понна, кызьы мон быгато та юанъёслы, кудъёсыз огшоры адямиослы дасямын, аслэсьтым валэктонъёсме сётыны. Со сяна вераны кулэ, мынам анае но гожтӥз гуртын та диктантэз, но кӧня ке гинэ баллы мынэсьтым бере кылиз. Этнодиктант гожтон пумысен кичӧлтонэн Удмуртия потӥз. Дорамы 130 пала выжы калыкъёс уло бере, котькудӥзлэсь аспӧртэмлыкзэ валаны, гажаны кулэ. Туэ этнодиктант куинетӥ ползэ радъяськоз. Котьку сямен, 30 юанлы валэктон сётоно луоз. Кылем арын та ужрадэ пыриськизы Россиысь 360 сюрслэсь трос улӥсьёс. Не случайно, что именно Ассамблея народов Удмуртии в этом году выиграла президентский грант по проведению большого этнографического диктанта. Я думаю, что в этом году интерес будет больше, чем в прошлом году. Предметъёс кудъёс ке школьниклэсь грамотностьсэ будэто, соос, ну, сыӵе ик пыдло пырыса, видимо, изучаться уг карисько, соин ик мон малпасько, адямиос диктантлы дасяськыса общей грамотностьсэс но будэтыны сыӵе луонлык кылдоз шуыса. 15-тӥ коньывуонысен мирэтно.ру сайтысь шедьтыны луоз ини диктант гожтон интыос сярысь но ивортонэз. Елена Егорова, Дмитрий Вороновнин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.